Ukraina dünya göñülleri areketiniñ merkezi olacaq Go Camp miqyaslı tasil leyhasınıñ çerçivesinde 145 memleketten aman-aman 1000 göñülli ukrain balalarını ingliz tiline ögretmege kelecek. Ukrainanıñ er bir regionında yaz lagerleri teşkil etilecektir. Svetlana küçük şeerçikten keldi. O, Go Campte göñülliler ile birlikte çalışacaq. Esas maqsadı, olacaqnıñ yañı usuliyetini ögrenmekten ibaret. Oca olıp, tilni bilgen insanlarnen serbest qonuşuv yahşı bir imkân olğanını añlayım. Bugün bizni lagerlerniñ işinen, ecnebiy til ögretüvniñ yañı usuliyetleri ile tanıştıracaqlar. Tilniñ oyun şekilinde ögretüv usuliyeti meni pek meraqlandıra. Ocalar içün ögretüv eki basamaqtan ibarettir. Başta auditoriyalarda keçecek nazariye qısmı olacaq. Ocalarnen ingliz tilini ana sütü ile menimsegen çetel zenaatdaşları çalışacaq. Ekinci basamaq, vebinarlar, bilgilerni pekitmege imkân berecek online treningler keçirilecektir. Balalarnı ingliz tiline ögretmek içün mayıs ayında dünyanıñ 140 memleketinden 1000 göñülli kelecek. Tilden ğayrı, çetelden kelgen musafirler küçük ukrainlerge memleketleriniñ medeniyeti ve ilmi aqqında añlatacaq. Şimdi verifikatsiyadan keçeler. Olarnıñ angi yerlerge ketmege istegenlerini ögrenmege tırışamız. Şarqiy regionlarğa ketmege istegen göñüllilerimiz endi bar. Ve ay devamında yazda olar mekteplerde balalarımıznen çalışacaq. Yaz lagerleri Ukrainanıñ er bir regionında 611 mektebinde teşkil olunacaq. Donetsk ve Lugansk vilâyetlerindeki oquv yurtlarına ayrıca diqqat etildi. Ukrainanıñ nezareti altında olğan territoriyalarda 90 mektep saylanılğan. Leyha çerçivesinde 9000 balanı ögretmege planlaştıralar.